Na uthangana ngamampinga uGqoba Zimbabwe. Namhlanje ndifuna ke sithethe ngomcimbi we-cheating. Banye abantu bobufebe. Nazo into endifuna sithethe ngayo ubungozi bayo. If abantu batshatile yenze kubekho indaba ye-cheating. Iziphumo siyazazi sonke. Ziba zibi kubo abatshati. Ziphinde zibe zibi nakwinzala yabo, that is abantwana. And ke ngoku konakali le relationship yabo kuphela. Konakala nale abantwana. Abantwana be-divorce siyayazi baba njani. Iyabaphazamisa apha emqondweni, ingqondo yabo. Iphinde iphazamise nabazali. And xa sebohlukene konakala nomnombo welo khaya. So inobungozi kakhulu kwi-divorce. Nangona nje abanye abantu beyithatha kancinci. Yona nto ndifuna sithethe ngayo ngumcimbi we-cheating. Uyingozi kakhulu and funeka sizame into yoba unqandeke, ingakumbi abantu abatshatileyo. Kungapheli imizi yobawo, kungapheli imizi yenu ngenxa yendaba ye-cheating. Ngoba konakala isizukulwana, konakale nesizayo. That is i-generation ezawulandela. Kodwa ke zonke izinto siyayazi mos ziqala emoyeni ebantwini ka sebeqonda umcimbi. Yonke into phamba yenzeke iqala kwelaba moya. Before kwenzeke le cheating kwi-relationship yakho, abakhona amathongo afikayo. Umzekelo, uthonge abantwana noma babini banamaphiko bayabhabha. Imizimba le yamasana. But inhloko eyomuntu omdala kubo bobabini. Yabona ke lithongo liyachaza nje into yoba le couple ngabantu abanemali abo. I-freedom banayo because bane-power yemali. Ulife abawuphilayo ulife nje we-luxury. But ngoku banengxaki. Wena mntu kothongayo mos isenokwenza ibe ngutata othonga lithongo okanye ibe ngumama. Ingxaki ngoyinto yoba ngoku ngoba nje ningabantu abanento yonke ningashoti nganto. Sewufikile ngoku umthakathi phakathi nendawo. Akutsho ke ngokube nalamabhabhathana lapha kwesweni. Uwavaya bhabhayo. Then uzawufuna uyofeba ke ngoku kuphela umtshato. Idlozi liyakuhlebela ngoba kukho loo ngxaki. Lungisa. Uyakwazi ukuthi ungaphuphanga loo nto. Uvela uphuphe ungaboni, blind. Okanye